c'est Yannick et... Raphaël! L'autre jour, on va faire quoi? On va présenter nos cannes à pêche. Ils sont où? Ils sont là, là! Oh merde! Ah, on les a trouvés! Oh, oui. Ah, ok. Ah, j'ai une canne à pêche, man. Une outdoor verte avec un moulinet outdoor. Puis lui, c'est une quoi? Ah, c'est une Shakespeare avec un moulinet Shakespeare. Ah oui, c'est sûr. D'une valeur de 90 $, moi, puis toi? Ouais, ça, c'est 180 à peu près. On fait Ouais. quoi? Il commence à pleuvoir. Comment ça me va vite? Faut aller se cacher! Ah!